tu aina ngau jai pen jai thamaina pena yengo hairo nungsi nangi aigi thamoi laukibi nangtani nungsibi aina ngau jabi o kide kana aina nangu nungsibada aigi nangni haige nangu phone nungsire khangalage nangse aina nungsije leblage nangita thamse aigi thare wana ngai ramba lakle aigi su langle thamoi se gi sumbire ho nungsi nangtani aina ngairiva aigi tuni nuntige aigi thaisu singlaba nungsiba oiningba do nangita ngasidi